Pink. Peach. Sky blue. Black. Last. Best fit for small, medium body frame. Walang ML size dito ha sa mga sando. Hanggang medium lang. Fitted to sa akin. Blue. Kay Joy. Joy, yours na to si Blue. Blue. Large. Ano yung large ko kanina? Ito. Large. 50 pesos. Thank you, sis. Green Maris. Green Maris, yours na. Small med lang. Sakto lang to sa'yo. Maris. Ayan. Next. Ano pa? Hi, 28 viewers. Paubos ko lang yung needed natin, mga sis. Okay na. Next tayo. Large XL. Code ako dito ng ano na lang, M. Code M. Large XLM. May pa-dress mga mare ribbon. Kaso small med lang siya, ha? Pa-layer. Code ako ribbon, small med. Code ribbon, 50 pesos. Code ribbon. Next one, ML size. Code ako dito, bulsa. ML size, code bulsa. Ang ganda din ito. Code ako ng bulsa. This one is ML size. M. Bulsa. Mahal po. Ayan. ML size. Code ako ng bulsa. ML size. Ayan siya, ha? ML size. Bulsa. Next tayo, large XL. Pa-code ako dito, cotton. Bulsa. Large XL, cotton. Bulsa. Maysa. Next tayo, best fit medium. Pa-code ako dito ng mahaba. Best fit medium, code mahaba. Medium best fit, code ako LU. Code LU. XL mga sis. Cotton. Code XL. Maylin. Cotton. Best fit medium, code ako quality. Sukat ko to kanina eh. Best fit medium, code quality, ha? Code quality, best fit medium. Quality, mga sis. Quality. This one is ML size. Gusto ko to. ML size pa, code ako gusto. 50 pesos. Next tayo, small to medium, black. Small to medium.